Antoniego Peplińskiego. O, ktoś nieśmiało powiedział, ale prawidłowo powiedział. Tak, to będzie utwór pod tytułem Kasiewści Jezora, Kasiewści Las, czyli Kaszubskie Jeziora, Kaszubski Las. W ubiegłym roku zrealizowaliśmy taką nową wersję tego utworu wraz z teledyskiem i dzisiaj Państwu ją w Wejherowie zaprezentujemy. Zapraszamy do słuchania i śpiewania oczywiście. Ryczymy. Widzę, że Państwo znają.
Dorotka. Chodź, Dorotko, do mnie. Zaśpiewamy razem? Chodź. No naprawdę. Naprawdę.